Hello guys, welcome back to Naga Korean Family Channel. Today I'll be taking you inside Yusunshin Fortress. Itu ase Korea la General Yi Sun-shin laga ghor tu, fortress tu. Previous video te Yi Sun-shin laga ghor fortress dikhabo karne promise kurishe. So today, here I am to show his house. Itu Yi Sun-shin fortress tu bishi sundor ase bitor te. Hoilebi alop dur ase. Itu Seoul city te nohoi, alop outskirt te ase. So it's about 1 hour nishina journey jabo lage. Aro etia gushibole tu absolutely free. If you visit Korea, please visit this place. Bishi sundor ase. Aro etu umbrella, blue umbrella dikhi thaka khan tu free ase. Gorom lagile, nohole pani girile tu you can use these umbrellas. It's free of cost. Etu khan guard khan la ghor ase. Aro enika slope uthi kena ase. Ki karne slope di kena ase najane, hoile bi design tu enika banai kena ase. Jaga tu ekdom bhal para maintain kuri kena ase, ekdom sapha ase, aro ekdom sundor ase. I think they are security guards. Etu duita tu security guard ase, ekjon tu duty te ase aro ekjon tu gumai ase. Etu wala security tu ekdom kara hobo nishina dikhi ase. Duty te guma ase, jai kena uthai dibo ekjon wala ke. Say he is sleeping on duty. Duty te gumai ase sabi. Aro etu khan ase takhan laga weapons khan, cannons aro missile aro swords, spears, bows, eneka alag alag display kurina ase yate. Etu giant cannon ase. Etu missile ase na ki ase? Missile ase etu tu. Aro utu wala tu arrows khan ase. Ek bar te guli bishi mara la ase na ki etu tu. Guli bishi dikhi ase arrows khan. Arrow ase. And etu tu catapult na ki ase? Catapult tu gitis tu moikhan ki kaka koi, apni khan ki koi, comments kuribi. Etu tu Saitan laga spear ase etu tu. So this is gitis catapult. Gitis pathor phela laga, fireball phela laga gitis ase etu tu. Aro etu tu ki ase najana hoise aro. Gari na ki ase najana hoise. Mercedes Benz ase naki tahan poila laga. Aro yate tu swords khan ase. Tahan hwando enika koi. Aro Japanese te katana enika koi. Moi khan laga kotha te tu jantha. Jantha enika koi etu khan tu. Jantha tu apni khan laga kotha te ki koi comment down kuribi. Let's see and have fun. Etu khuri ghas tu bishi bura hoise, 300 saal pura bi bishi ho jaise. Amo lala toini tsubu e mfok ke tsu she de me. Etu khuri ghas la niche te Christians khan first Catholic missionaries khan ke bandi kene torture kura la enika story thaki ase. So tate signboard di kene ase, story likhi kene ase, jai kene puri sabo ki likhi kene ase. Etu ase persecution la story tu. Etia Korean khan la gonjang jai kene sabo, manu ke bodmas manu ke punish kura laga. Hello. Hello. Ekdom gorom te bi khara kurina duty kuri ase de etu khan tu. Etu tokta la opor te etu criminal khan bodmas manu khan tu bandi kene rakhibo gumai kene. Aro gauri dana paka la chamos ase na. Enika nishina lamba ekta thakine etu para thik para mari kene punishment diya tahan ke. Etu Korean traditional punishment style ase etu. Aro etu ghor karne prisoners khan thaki ase. Duri kene rakha Christian khan enika thaki ase. Apni khan tu The Silence etu movie saishe koile tu Japan te kinika Christian manu khan ke dukh de enika dikhai. Same enika ase tahan bi enika bon kurina rakhibo aro maribo enika ase. Etu khan sob jail ase. Prisoners khan thaki ase bitor te, Christian khan, Catholic missionaries khan ase. Etu khan ki karne rakhi ase najane, hoile bi bodmas nahoile tu Christian manu etu khan hi hobo. Punishment tu enika de, etiya moi demo dikha nishina. Aro etiya tahan la dungeon jai kena sabo, jail. Etu tu kua nohoi, this is not well. Etu jail ase, bitor te manu dhuri kena rakhibo. Aro tahan ulabole bi napare, bishi deep ase. 물 없어요, 어머니. 물이 없어. 피가 없네. Etu game tu Korea la traditional game ase. Tahan tu English te pitch pot ena mate. Hoilebi Korean la kotha te tu tuho ena mate. Tuho. TUHO. Korean la game ase etu. Sabole tu easy nishina ase gusabole. Hoilebi bishi digdar ase etu gusabole. भाई और बहनों, ये खेल का नाम है तुहो। इसको तुहो बोलता है। ये कोरिया का ट्रेडिशनल गेम है। ये देखने में थोड़ा आसान लगता है, लेकिन ये छेद में फेंकने के लिए बहुत, बहुत, बहुत मुश्किल है। लेकिन हम कोनो रकम एक तो घुसा दिया। Etiya jai kena merchant khan la, businessman khan la ghor jai kena sabo. Hoilebi etu hala kura tu ki ase, it's really disturbing ya. Chiria bi nohoi, ki ase bi najane. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Detail explain nakura jabo, sob ete likhi kena ase, nijor puri lobi. Etu ghor tu kila ase, sob ete likhi kena ase. Etu khan tu photo khichibole la banai kena ase. Etu matha gusabo, ena hoina photo khichibole la banai kena ase. Video kuri ase. Etu ghor khan tu pura kher laga ase aro wall khan bi eman niche niche. Uncle, ki kuri ase ho? Buhi buhi kena acha lagi ase ula. Etu ghor khan tu Yi Sun-shin logote thaka khan laga ghor khan ase. Tate bosti manu khan laga ghor khan ase. Come here. Video bhal bhal lobi bitor te. Musical instruments are there inside. Etu tu study kuri ase na prarthana kuri ase? Studying, I think. Etu tu tahan la kitchen ase. Utensils khan. Etu bahar la daba khan tu kimchi aru etu wine bana la daba khan ase etu khan tu. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. Etia tu Yi Sun-shin laga administration office te jabo. Etu Etu bitor te administration la ghor ase, aro sob office la kam tu yate kure. Chalo, jaake dekhta hai, andar mein kya hai. Ghor bitor te tu jai kene ki ase sabo napare, hoile bi association laga tahan la officials khan tahan meeting kura la jaga jai kene sabo, opor te ase. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. Etu ase sabse upor te. Bahut khubsurat jaga hai, dekho aap log bhi. Aro utu khan tu officials khan meeting boha la jaga ase. Amo bezewin zepato. Ha tsübo mi du mi she honi zo we sung pe hua meri ni photsere disran chamo de isu zo. Ake won zo we za ni photsere disran vale puhi zo. Si ni go yin hige iche meri pe hua ho iza. Eza photsere disran en chama ni za. Ni bezi za mulu patu ba meri te za ni ni zo we zo sa. Yang hu ke yin chi sun chin la po general meeting se jo pe za. Sa ni yem chem chalo hua zo zo ra. Okay, aji la video tu etiya khotom hobo. See you in the next video. Annyeong. 갑자기 내게 나타나준 너.